¿Qué onda, gente? Vamos a pasar 100 horas dentro de las pirámides. Vamos a ver qué descubrimos. Gente, encontré esta entrada que decía no pasar. Pero vamos a ver si conocemos a Cleopatra o alguna madre. Gente, estamos perdidos. No tengo ni idea dónde está la salida, pero encontré algo. Ay, marica, ¿qué es eso? Oh, creo que el reto se terminó.